na Déithe Bréige. Coláiste Fionntán, ní dé gachta sé. Is cosúil san Cananach, gur affran dúcha bhí acu a báras. Agus Mariú íberta ar bíon, muide an beidir nó gáir. Bégan seacht gan an tíbertach creidem. Arú ní bhfuair an tabhar seoir a háasú mar sin. Han sa múla rúis a bhí an mistil a harí an ama, nó an éigur hanig seoir a murigan agus ag léo an affran seo. Bhí mis a múla rúis nar a bíomh an ag déirú a chugaí, chas scór blianahin ar san Cananach. A seo, tan bhéirteile seo teat, déir má leán téthórteisteach. Nuair bhí siad ceathar an, dír an Cananach arthú saí agus chuir tús leis i chruinniú. Tá muid an seo le cas nó le cinúint fíris í bhuideagain na hacrú. Tá sé tuair troblaide le tamalt an nuas agus inis, in na hamadí seo baras, béis le churamáthair finrí sin nó é chathómachas an chalaiste agus a bheith ré leis. Dóháin nó dó eile, bé muid a chur constaí ribh ar bhealach mór a tíl ar san tatharú mórthú. Se áthir dála Odysseus a bhí ar seathran ar an airge mhór agus na déithe ag socrú am an andá. Odysseus ar sa doráiste, constaí a chruthí sé dá híon ar nóthe. Gibí cinú a telegeanú ar san Cananach caintes cúil a scarnaí, ná deanamas dearamad gur móna aon gasar amháin atá faoin ar gúramna. Agus gomuid ag solahar fér ágad an taithí magúirt tá rud a déir na hísacani, déir siad níos mó ná gáid páidrethe ar san Cananach ag brisbhas deathar do ráiste. Sé tá bhuamsa ag an chruinniú seo, fianna se agus feisna se bháilú bhuamhse le go ddíglam cinú a dhéanú a gas an gasar seo. Beidir go deocha leis an uasúil mistéal feisna sa thuirtúin fan méidir rinú in haine an anspire de baras, agus ní airíonn na háitin na trúilí a chhlatan tú héanú na tar seo a bhaiste. Well, a Cananaí, troblaidir bí go dtíana í dhéarnach. Bhíon tróna acu le bronta na sichéanad sa le nimmohumas na bhála agus an áithe nar a chuirtaim na mhálaí, ní bhuairma a gacht ní borchodí na na tintíálí na sin a tala clinsin fan quadrangle ó hin faríir. A mar a dearm, ní bhuairma a gahabhí míhharalta na míghláach. Sin nuair a chur a smuoinú mé gur a bheidir gur cheart rúthar beag farmhaí a thuirtear na seamraí rugla go mó rudarbí as casan arsú. Agus go dté an rud as casan a tháinig tú mar sin ar san tatharú mórthú a cheistú. Tá iad a bheith gáil an nealín ruch, chun le lásta acu agus bard ar ó simbolaí mífre agus an damantóir beag sin ó murgan na stíal arbhar ag siúrú ar bhain. Ar náthe rugma grim sceadaman ar calú agus a hiigma go déobh ar siúil acu, a ní tharn sé iirecht ar bhí leiscail a dhéanú ná an láchta agla ar ghinirbí a chomrádaithe. Ar an áhar na mó cas faoi, a Cananaí agus a aire ar sa doráiste. Tá go leor agin leis an néarachach beag a chathúmach agus a bheith ré leis go deá. Haid an tatharú mórthú a bhéir isteach faoin na bhóna, leis an éirlagan isteach. A mó duinear bí as bhfuair measc a bhíneoí tú go dté an chur a tá deanta ag an ghasar seo. Níana sogam go dté an cinál affran a bhíú se bheith léo in El Salvador ahar, a ní thugam isteach an cinál sin áirithe sa tír seo ar sa doráiste, a dhéarú héan sa chaithir. Lór an Cananach trí ghríthú beag gaire. Ní táilm gur affran dúcha bhí an seo ón méidir chluineam ach séans de chinelégan ina rúsaidú Ouija board. Inis, nílas cén néará se tag 5 rús an nearág seo a tá sogin go bhfuair a ahar buas nar bhí sé sa scoil háisiire. S féidir gur chréide go deochú fisachar ar spirid an ahar an bord seo a chur a gobar. A muid i dhégan mar sin a bhí ar dearthainte, a has cuma dúine fa sin, an rud atá intigce stíon seo, níl sé inléisceil hísan sin. Dírí sé gur thiúil sé higan naneag i gcar amach ar an quadrangle a ríist. Thosaí do ráiste ríist. Is rá chuma lomsa go dté éiríonn de anam an uascaint bheith seo, ach ar bhaile le deachlúin chalaiste seo mollamsa ó murgan a chathómáthair a tráid, cheada go idethe a chur ar híon na níéis sin. Se, caitheamáthe ar sa misteal. Áthar ar san Cananach ag teantú óin inneog a ríist. Beidir go bhfuil an cinú deanta, agus go bhfuil lár a leasa é an choideala a héal a chathe muí sa tíal mhór. Bé sé inráid mar sin gur de aon ruch a chur an tatharú mórthú isteach ar chaint de ráiste, álas nar cholas ar charbíthe. Tá mo híonn seo ar chaithir dearach ar san tatharú mórthú
I gcarcar an bhíos airgid sin atá lár an tabla, agus na tarthaí bréige tintí, agus tá an áras tháinig man na 5,000 ó Mheireacha Theas ar mhaithe seo. Beidir, an chuaigh má maihan sin na chéadar gur híalma ganas tú héin, gur má gola rint cod an sabhra seálaigh ar na créatar a chónaí na mothaga begus suúrathe El Salvador. Tuigim an is gur iad san na hagan creidú dúsa, agus gur cheartú bheith má bhiseanach sa tír seo. In dhé sin tóglaram na bhfulas agam caithead le tasú ná go dé mar a bhíine hín an tír sin a seamra den teort seo. Nílas agam go dé an winse teige sin le casan gasúr seo ar sa de ráiste, I gcár go míoineach ar an chananach. Hontaí an tathar ó mór a thuige. Is sé an winse teige le casan gasúr seo, agus a gach gasúr atá san institút seo, ghfuil maid a dachtú le fimineacht. Tá gasarán a chailann sim sa chalaiste seo nar a habhsítear dóibh na bhfuil ciall ar bí le bheith carnú pointiolais adas a tan pictar mór gan míniu. Beidir gur a bhardead an stácha seo mór gan idithe sa chur ar híon, mar deirtú. Is cinnte go bhfuil se a dhéanú hena fin ar an neamhchead. Is dótha gur sin an obair bhí arta de chud rangana athair ag teagas an pictar mór. Bhí súla a ráiste sáte sa chananach a ríthe náma seo agus é caint mar a bh duineán na trégu. Nuair a fágú de ráiste agus an cananach leothíon, mhaithí se lasú beag an éon phríomhide. Ní éidir sé tasú a thuirte machtá fa gan an tathair gabhara a chur an na host. A ghuiil sé ar ní bhóna riú an túidir is a lig a bheith an teanchaileach seo, adas a bhí a bhacasáil héana ag brisú a hóna ag géirí an áte chainalt a gal, a began an cléthe imirt. I gcead de chananí, nílas gom go dtí an tuirimh dúin barúlathe an ahrú morthúchlainn sin nuair atá cinú práineach le déanamh. Bhí géire in glór an chananí in dhearí seo, mar a bhaintí a bhí hapaías. Banú a tháinig de ráiste mar sin é a daitheann sin na cóthaí. Na beála beag a teantar a chéalaige agus an neath adíle dhéanaite le gach focail a scílú sa bhéil. Tá má híal caite sa chalaiste seo agam, an uair ag curún seo mé ag gon má raibhíon déag. Má tá má mháistear i rud arbí, tá má mháistear na bálaí seo agus a bhfuil antu. Sin an rud is institúid anna de ráiste. Ní den síl seo an tathair a morthú, te go bhhachas saoil agus imíonn siad, as neanna sé éfacht arbí a maithú na haspa go chuinealt gríthach, bute gur cheartú na bh buíochtíomh as an méid sin híon do waithíanú. I daca leis na gasúr seo ó muragan, chur litir ag an wathair tróna, ní chur se costhar an gheachta seo an dhé sin. Hanna glóinear bhig arás is súil an chananí. Anna caiintear an múla rúis a bhí muid. Tarníú stean sin mé ihe bháin, agus mé me heplanach bug sannanta ag déirú a chogaí. Gas scór bliana hen. In bheith eisteach leis an méid sin, seo coppla gríomhaíachta ag le a dhéanamh sa rang nó sa bhalla. Iver a híon. I de thuid focail híon, inis an scéal do chara. Jan tagart duna príú rudaí a tharlaíonn an agus duna príú héamaí. Iver a dá. Jan taide ar Fionntán de Brún, ar a híal agus ar a híthar. Scríomh amach billeog ólais faoi. Iver a trí. Cé do bhharil ar ról an athair ó marthú sa scéal.